En Pälzer Spießer vun Hanns Glückstein. Fer so'n echte Pälzer Spießer zu mole, misst mer en ganz bsondere Bensel sich hole. Gucken en eich a, so'n knoddrische Knörze, der is wie en maskierte Eeschbaumstörze. Sei Hängebacke sin wie e Blutworscht fascht, die Nas steckt im Fleesch drin wie en farwische Ascht. Die Aache, die kennen so luschtig sei un schwimmen vergnieglich in Träne vun Wei. Die Hossebää staue in Falte sich nunner, wie en Rucksack hängt em sei Hinnerdeel runner. Im Rock sin e Dutzend Säck drin un Säckcher, do werren versteckt als Dutte un Päckcher. Un kummt er ins Wertshaus, dann packt er als aus, dann zaubert er Salzweck un Lewwerwerscht raus. Mit Blumme bstickt schillert sei farwischi Wescht. Druf bambelt de Uhrkett, ganz glowig un echt. Un unner de West, s derf e jeder mir glawe, do liegen im Maache die Rippcher begrawe.